Leabhar le Debbie Glory agus Alison Brown. Air a leughadh le Miss MacTaggart. Ugh na Caillich-Oidhche. Bha naidheachd garbh math aig Mamaidh don Chaillich-Oidhche Bhig. Bha i air ugh a bhreith. "Tomhais dè a tha dol a thachairt," arsa Mamaidh ris a' Chaillich-Oidhche Bhig. "Tha bèibidh ùr gu bhith againn, cailleach-oidhche bhig bhìodach eile." "Chan eil," arsa a' Chailleach-Oidhche Bhig. "Chan eil, chan eil, chan eil." "Chan eil?" arsa Mamaidh. "Chan eil," arsa a' Chailleach-Oidhche Bhig. "Is mise do bhèibidh, chan eil feum agad air bèibidh eile." "Nach mi a tha gòrach," ars ise, "tha thu ceart. Co-dhiù, tha an t-ugh seo fada ro shàmhach airson a bhith na cailleach-oidhche bhig bhìodach. 'S dòcha gur e boiteag a th' ann. Tha iad cho sàmhach agus chan eil iad iarrtach. Dìreach bobhla de dh'uir a bhith ga thoirt dhaibh bho àm gu àm. Nach biodh sin àlainn?" "Cha bhiodh," arsa a' Chailleach-Oidhche Bhig. "Cha bhiodh, cha bhiodh, cha bhiodh. Cha bhiodh boiteag breabach. Ah!" Rinn Mamaidh gàire. "Aidh," ars ise, "tha thu ceart. Chan eil e breabach. Is dòcha gur e ugh mus iarr a th' ann. Air a dhèanamh de sheoclaid. Nach biodh sin math?" "Cha bhiodh," arsa a' Chailleach-Oidhche Bhig. "Chan eil uighean seoclaid spòrsail. Chan eil fhios aca ciamar a chluicheas iad. Agus tòisichidh iad a' leaghadh ma chuireas tu do dhà sgèith timcheall orra." Thòisich Mamaidh a' putadh an uighe. "Tha thu ceart, a Chailleach-Oidhche Bhig. Tha an t-ugh seo fada ro fhuar airson ugh seoclaid. Ugh bochd, fairich e, tha e reòite. An dùil an e ceann-feadhna a tha gu bhith againn? Mo chreach-sa, 's fheàrr dhuinn a dhol a cheannach beagan èisg airson a' dìnneir." "Chan e," arsa a' Chailleach-Oidhche Bhig gu bìogach. "Chan e ceann-feadhna. Iasg? Yuck!" Bha Mamaidh a' slìobadh an uighe. "Mamaidh ghòrach, nach eil fhios gur ann blàth a tha uighean ceann-feadhna? Is e uighean crogaill a tha fuar, sin e. Tha crogall gu bhith againn. An dùil dè a bhios iadsan ag ithe?" Bha sùilean na Caillich-Oidhche Bige air fàs mòr. "Chan e," thuirt i ann an sànais. "Chan e crogall!" "Tha mi a' creids nach e," arsa Mamaidh. "Agus a bharrachd air sin, 's e ugh biastail a th' ann, fada ro mhòr airson crogall. 'S dòcha gur e th' ann ach ailbhean," arsa a' Chailleach-Oidhche Bhig. "Bhiodh sin mìorbhaileach, b' urrainn sabaidean uisge sgoinneil a bhith againn." "Cha b' urrainn," arsa Mamaidh. "Cha b' urrainn, cha b' urrainn, cha b' urrainn. Dè mu nead againn? Bhiodh e air a chreachadh." "Aidh, tha thu ceart," arsa a' Chailleach-Oidhche Bhig. "Agus chan urrainn do dh'ailbhean sgèith. Ach 's urrainn do dhràgoin. Ù, tha mi an dòchas gur e ugh dràgoin a bhios ann." "Ò, mo chreach-sa thàinig," arsa Mamaidh. "Chan e, chan e, chan e." "Ach 's e fìor dheagh ugh a th' ann," arsa a' Chailleach-Oidhche Bhig. "'S iongantach mur eil rudeigin uabhasach sònraichte na broinn." "'S dòcha gur e a th' ann ach bana-phrionnsa boiteag feadhainn seoclaid crogall bhan dràgon-oidhche." "Tha mi air cluinntinn nach eil iad ag ithe ach biadh sònraichte. Pònairean piullach ochdad-chasach, roiligean riasach rùsgaichte." "Abair mì-chàilear," ghearain Mamaidh. "A bheil fios agad," arsa a' Chailleach-Oidhche Bhig, "gum biodh tòrr a bharrachd spòrs annamsa na ann am bana-phrionnsa boiteag feadhainn seoclaid crogall bhan dràgon-oidhche?" "Bhiodh," arsa Mamaidh, Agus tha sinne ag iarraidh Cailleach-oidhche Bheag Bhiodach air thoiseach air baby sam bith eile." Chuir a' Chailleach-oidhche Bheag a sgèithean mu mhionach an uighe. Na bhroinn, chluinneadh tu buille cridhe fann. Bum bum, bum bum, bum bum. "Cuin a bhios an t-ugh againn deiseil?" ars a' Chailleach-oidhche Bheag. "A dh'aithghearr," ars Mamaidh. "Mas e cailleach-oidhche bheag ùr a bhios ann, bidh sin gam fhàgail-sa nam chailleach-oidhche mhòr," ars a' Chailleach-oidhche Bheag. "Bidh," ars Mamaidh. "Bidh tusa nad chailleach-oidhche mhòr ùr, agus bidh gràdh agam ort gu sìorraidh." "Gu sìorraidh?" ars a' Chailleach-oidhche Bheag. "Gu sìorraidh," ars Mamaidh. An deireadh.